Bapa kami yang hidup, kami mengucap syukur untuk setiap pertolongan dan penyertaan Tuhan yang Tuhan sudah nyatakan bagi kehidupan kami. Kami bersyukur untuk pemberkatan yang Tuhan sudah sertai. Semua berjalan dengan baik dan semuanya oleh karena pertolongan daripada Tuhan saja. Terima kasih juga Tuhan sudah menyertai acara di tempat ini. Kami yakin dan percaya Tuhan hadir di tempat ini, memberikan kami sukacita dan damai sejahtera. Hamba-Mu berdoa khususnya bagi pengantin yang baru ini ya Tuhan, Tuhan yang akan terus mengikat Erian dan Desi dengan kasih yang bersumber daripada Allah. Biarlah ini bukan hanya momentum Desi dan Erian bersatu, tetapi menjadi momentum juga bagi seluruh keluarga besar untuk mereka dapat bersatu sebagai satu keluarga besar. Biarlah tetap dalam kerukunan, mereka tetap dalam sukacitanya Tuhan, sehingga keluarga besar ini tetap merasakan sukacita karena mereka dapat melihat anak, cucu Erian dan Desi ini boleh bersatu di dalam kasih Kristus. Terima kasih ya Bapa, kami bersyukur untuk setiap makanan yang sudah kami nikmati. Biarlah ini menjadi sumber kekuatan bagi setiap kami. Kami berdoa untuk acara sepanjang hari ini, kiranya tangan penyertaan Tuhan tetap Tuhan nyatakan bagi setiap kami. Kami tetap dalam kesehatan, kami tetap di dalam damai sejahtera yang bersumber daripada Allah. Terima kasih Bapa, terima kasih. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa mengucap syukur. Haleluya. Amin. Dos Sitorus Dori Cimahi. Jambar Sitorus Dori Cimahi. Jadi, las sekali ma hami amang, pasahathon songon silas ni rohanami, mauliate ma. Par Cimahi on. Jadi, di hita jemaat, kita jemaat Lengkong Besar Rayon Arcamanik Ujung Berung, kita sudah di sini semua ya. Oke. Jadi kepada lae saya Erian, nang songon i di bere niba Desi. Di sini kami dari jemaat Lengkong Besar Arcamanik Ujung Berung, kami datang bersukacita, di mana tadi kalian berdua sudah menerima berkat dari gereja kita GA Lengkong Besar. Kami sebagai jemaat Rayon Arcamanik Ujung Berung mengucapkan selamat berbahagia angka keluarga. Dison ro do hami jemaat GA Arcamanik Ujung Berung patuduhon songon las ni rohanami ala nunga diboan hamu i ma anakkonta nang borunta na manjalo pamasumasuon naposona. Las do rohamuna, las nang do rohanami sahat tu na marnono. Asa sahat-sahat di solu ma inna sahat tu bontean, sahat ma tu Tigaras. Nunga sahat ulaonta on denggan sian nasogot sampe hu botari. Sai tongtong ma Tuhanta mangalean parhorasan di hita. Mauliate ma. Jadi di hamu parmusik nami, ala hami sian jemaat gereja GIA Lengkong Besar Arcamanik Ujung Berung patuduhon songon las ni rohanami. Baen hamu ma jo Kasihnya Seperti Sungai. Kasihnya Seperti Sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan. songon i di hamuna angka uduranna. Las rohanami di gokhon dohot joujoumuna. Dison ro do hami, dongan tubumuna, na sian Bandung las songon i nang sian Jakarta. Molo tung songon on pe songon haroronami, las ma rohamu na manjalo. Dohononnami ma songon hata ni natuatua, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Las songon i nang di hamuna buat pengantinnya, di pahompunami ate, di cucu kami. Kita patut bersyukur kepada Tuhan karena pada hari ini Tuhan telah memberkati kalian dalam gereja yang kudus. Ya. Sekarang kalian telah sah menjadi suami istri. Saya menyampaikan selamat berbahagia atas pemberkatan pernikahan kalian. Jadi, semoga kalian kelak menjadi keluarga yang berbahagia karena Tuhan memberikan anak dan cucunya kepada kalian. Semoga sehat, panjang umur kalian sampai akhir hayat, menjadi satu keluarga, menjadi keluarga teladan yang takut akan Tuhan. Di sini dohononnami ma di hamuna na dua. Hah? Arirang ma di ginjang, pargomgoman ma di toru. Badanmuna ma na so sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Ima tutu. Jadi laos songon i ma hau galagala panjangkitan ni si Zakheus. Tu dia hamuna mangalangka, mangalului angka na ringkot i? Tongtong ma hamuna diramoti Tuhan Jesus. Ima tutu. Songon i ma pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, tu dia hamuna mangalangka? Tusi ma hamuna dapotan parsaulian. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Dipasahat hami ma songon tumpaknami tu hamuna. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Amang pardual pargonsi. Gabe, gabe. Baen hamu ma amang. Laos songon i ma, pinasahat ma tu. Iya. Jadi di hamuna dua hasuhutan, suhut paranak dohot parboru, terlebih-lebih kepada Ompu Arpian boru. Ompu Arpian boru, halo. Ya, puji dan syukur kita persembahkan kepada Tuhan kita, Yesus Kristus, di mana pada siang hari yang indah ini kita masih diberikan kesempatan sukacita yang luar biasa, yaitu telah mendapatkan pernikahan, pemberkatan nikah yang kudus, pahompu kami boru sama boru dengan pengereja atau dengan pendeta di gereja. Kita berdoa supaya rumah tangga yang baru ini menjadi rumah tangga yang berbahagia. Tentu rumah tangga yang takut akan Tuhan. Inang, datang punguan Siahaan na Mora i tano se-Bandung Raya, mamboan parbue ni holongnami marhite tumpak. Molo tung songon on pe annon inang na boi tarpatupa hami, las ma roha ni inang. Asa dohonon ma songon i natuatua na mandokkon, asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma ho, inang ompung ni Arpian boru, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi kepada kedua pengantin, ya. Jadi ini Siahaan na Mora i tano dengan PPSD ya, se-Bandung Raya, mengucapkan selamat berbahagia. Selamat menempuh hidup yang baru. Kalian sudah dibekali dengan firman Tuhan melalui hamba-Nya. Camkanlah itu dan bikinlah itu menjadi dasar pondasi. Karena kamu pahompu kapten, ya, jurumudi untuk mengemudikan ini kapal, nahkoda untuk membawa ke arah tujuan yang tepat, yaitu damai sejahtera dan sukacita. Jadi, suami istri ini diibaratkan seperti bangunan, ya. Ini tidak perlu mewah, tidak perlu memiliki furniture-furniture yang indah, tapi perlu memiliki empat pilar. Apa itu pilarnya itu? Pertama, harus ada keikhlasan di antara kalian berdua. Harus ikhlas menerima kekurangan pasangannya. Nah, terus pilar yang kedua, harus ada kejujuran. Ada transparansi antara suami dan istri, baik secara materi maupun dan sebagainya. Kasih sayang, ya, ini sangat penting. Karena di era digitalisasi, pasangan-pasangan muda itu sudah sibuk dengan masanya sendiri. Ada yang sibuk di TikTok, ada di Instagram, dan lain sebagainya. Sehingga hal yang sangat terpenting menjadi terlupakan. Yaitu apa? Kolaborasi dan komunikasi antara suami dan istri. Karena ini menentukan. Kalau kalian sering berkomunikasi, akan tumbuh kasih cinta dan kasih sayang. Terus pilar yang keempat adalah saling menantikan kejujuran, keikhlasan, dan kesetiaan. Harus setia. Kalau bahasa sekarang, satu CINTA, satu cinta, tidak ada yang lain. Ya, tidak ada perempuan yang lain, tidak ada laki-laki yang lain, hanya satu cinta. Sampai ajal menjemput. Tidak ada orang ketiga, tidak ada pelakor, ya. Jikalau yang empat pilar ini kalian miliki, yakinlah, sebesar apa pun gelombang, setinggi apa pun badai yang akan memporak-porandakan bahtera rumah tangga kita, percayalah, rumah tangga kalian akan berdiri kokoh dan teguh. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua na mandokkon, asa arirang ma nian di ginjang, panggomgom ma di toru. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Yang sudah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh dipisahkan siapa pun kecuali kematian. Ya, asa tubuan laklak ma ninna, tubuan singkor di dolok ni Purbatua. Tubu ma di hamu anak dohot boru, donganmuna ma i saur matua. Sahat ni solu sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami parbue ni holongnami marhite tumpak. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong diramoti Tuhan. Ima tutu. Jalo hita. Jadi di hamu parmusiknami. Boi do baenonmuna, Tuhan menetapkan langkah-langkah orang benar. Iya, baen hamu ma, ala pasahathon parbue ni holongna hami tu hasuhutonnami. Tuhan menetapkan. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, hata mewakili sian bona ni hasuhuton. Tarlumobi ma i di hita na mardongan tubu pinompar ni ompunta si As Somba Debata, suang songon i ma nang dohot di raja ni dongan sahutanami dohot alealenami. I ma nangkaning di naung pasahathon tumpak manang pangurupion, i ma tu bona ni hasuhutonta di partingkian on. Mauliate ma di saluhutna angka pambahenanmuna di tumpak naung pinasahatmu tu bona ni hasuhutonta. Asa tongtong songon na nidok ni situatua, asa bagot na marhalto ma inna na tubu di robean. Horas ma bona ni hasuhutonta na manjalo, tu gandana ma di hita saluhutna na patupahon. Jadi songon i ma nang dohot tu parumaennami dohot anakkonnami. Dengarkan ini. Ini kan ada tumpak, pemberian dari yang kita undang. Jadi untuk parumaen kami, ambil sebanyak-banyaknya. Mau dua jari, mau tiga jari, mau lima jari, silakan ambil. Karena ini untuk kalian. Nanti saya hitung urutan mundur. Tiga, dua, satu, baru diambil. Ya, ini. Geser, geser ke sini. Dua, satu. Wah! Amin. Mauliate. Na maloan ma sari parumaennami on, rajanami, raja ni hulahula. Mauliate ma. Hape nga usur hami nian sagodang-godangna. Raja ni amangborunami, Raja Siahaan. Na uli rajanami, nga rade be hami. Mauliate ma tutu. Parjolo sahali hita tong mandokkon mauliate godang tu Amanta Martua Debata. Siala asi dohot holong ni rohana i na mangiring-iring hita sian bagasta be sahat tu tingki on. Boi hita marhahipason di bagas gedung on, di bagas na marampang na marjual, sigomgom na saisina on. Jala hundul hita amangboru di kursi na maraturhon on. Singkat lage-lage tiar, asa tiar ma antong panggabean, tiar panghorasan tumpahon ni Ompunta na Martua Debata. I ma tutu. Amangboru, asa tektek do inna mula ni gondang, serser mula ni tortor, sise do mula ni hata, sungkun mula ni uhum, artia mula ni ari, sipahasada bona ni bulan, tangga ni na balatuk, laba-laba partuktuhan, naeng mulanta ma amangboru mangkatai, jolo denggan ma jo pasahat hamu pinggan panungkunan. Mauliate. Gabe ma tutu mardongan na horas raja ni hulahula, na mandok barisbaris ni gaja inna tu dua pangaloan. Ai molo marsuru angka raja, ndang i so oloan. Ai molo dioloan antong, martamba-tamba angka sinadongan. Molo sinadongan, molo so nioloan, olo iga dapotan mara. Alani ma nga rade ma hamu, ro ma hami pasahathon. Di hamu borunami. Asa on jo amang, pasahat hamu jo pangidoan ni raja i. Naik ke atas, ke depan. Ininya ke depan. Mauliate ma amangboru. Didok na tua-tua, pat ni gaja, pat ni hora, anak ni raja do hamu jala pahompu ni na mora. Di pangidoan nami, dipasahat hamu do dison. Amangboru, pinggan pasu manang pinggan na hot di undulanna. Anggiat pininta ni tangiang nami antong tu Amanta Martua Debata, anggiat dipasu-pasu hita pinompar ni angka na marhula-hula, tarlumobi ianakhonta naung manjalo pamasu-masu pardongan saripeon nangkin. I ma tutu. Nuaeng amangboru, di ginjang ni pinggan pasu on dipasahat hamu do parbue pir. Di asa didok na tua-tua tong parbue siribur-ribur, parbue santi, asa pir ma antong pongki, bahul-bahul pansarongan, pir ma tondi, luju-luju nang angka panamotan. I ma tutu, tulang. Amangboru, las dison inna napuran tiar, napuran sirara uruk, demban na rata. Asa napuran tano-tano ma antong rangging marsiranggongan. Molo tung badanta i amangboru padao-dao, tondinta i ma marsigomgoman. I ma tutu. Amangboru, dipasahat hamu ma dison songon ringgit sitio soara manang ringgit na bolak na pinungka ni pamarentanta. Dipasahat hamu amangboru opat songon suhi ni ampang na opat i. Amangboru, las hamu ma jo hubuat hami tolu asa tubu ngolu-ngolu. Ate amangboru. Gabe jala horas tulang. Jadi amangboru, lehon hamu ma jo partingkian tu hami asa husagihon hami ma jo. Gabe tulang. Pinggan panungkunan ate. Gabe. Jadi on ma pinggan panungkunan tu protokol nami. On ma pinggan panungkunan tu hahadoli nami, Raja Pane. On ma pinggan panungkunan tu boru nami, si Hasibuan ma. On ma muse pinggan panungkunan tu abang nami si Bagi Jambar, alana nga loja hubereng ma nangkin. Jadi on ate, surung-surung ma on ate, niduduk pora-pora sian kolang-kolang ni batu, molo adong angka surung-surung, denggan ma jo pinamasuk tu hajut ate. Ima tutu. Asa rap manise hita ninna raja ni amangborunta. Amangboru, didok natua-tua, gondang sabangunan ula-ula ni pargonsi. Ipasahat hamu pinggan panungkunan, pasahaton nami ma antong sada sian pinggan panungkunan i. Asa sada hamu laho mangalusi sungkun sise ni hami raja ni hula-hulamu, Raja Sitorus. Sidok boti mardongan mauliate boru nami. Denggan andoshon hamu tampukna i tu raja ni amangborunta i. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hula-hula nami, Raja Sitorus. Gabe amangboru. Marlambok pusu hami raja ni hula-hula. Tangkas do tutu di pandohanmuna i, mangkuling ma inna gondang sabangunan, tagading anak-anakna. Tangkas hupasahat hami nangkin tu hamu pinggan panungkunan i, las dipasahat hamu sada tu hami pinggan pangalusi. Jadi songon i ma di hita pomparan ni Somba Debata. Naung dipasahat raja ni hula-hulanta di hita sada pinggan pangalusi di pandohan ni raja i, asa sada alusta, sada tahinta, sada nang rohanta di na mangalusi sungkun sise ni hula-hulanta raja i, Raja Sitorus. Songon dia di hita? Dos ma roha ate, tangkas ma i dapot songon hata ni situa-tua na mandok, ai nidurung inna sibahut laos mangihut pora-pora, ai molo adong angka silas ni roha, pinamasuk ma jo tu hajut ate, dapot tingkina annon, annon pe hita mangkatai. Ate, ison ma jo on, mauliate, ia. Tauduti ma raja nami. Mauliate. Jadi santabi di hamu boru nami. Annon ma jo pasahat hamu angka kopi, unang gabe sibahuton angka pangkataion. Ate, amangboru ate. Santabi da. Au pe sian hami be tulang. Tongtong do hita mandokkon mauliate godang tu Amanta Martua Debata, siala asi dohot holong ni rohana i na pasadahon hita di bagasan tingki on. Amangboru, nga sungkun hami marsipanganon indahan na las, minum aek sitio-tio na tinahuan ni namboru nami, suang songon i marlompan juhut na pinatupanmuna i amangboru. Bangkona do i amangboru, jolo inangnang do i asa ninungnung, jolo pinangan do i asa sinungkun. Nangkin amangboru nga pasahat hamu songon tudu-tudu sipanganon tu hami raja ni hula-hulamu. Asa dohonon ma antong natua-tua, asa pamurnas ma antong tu daging, saudara tu bohi, sipasindak paila-ila ma sipaneang holi-holi. Sambangon na marhalto di agatan di robean. Horas ma hami antong na manganhon, tu gandana ma di hamu na mangalean. Ima tutu. Di situtu ni indahan masak naung pinasahatmuna i amangboru, asa dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, denggan ma hamu marboa-boa raja ni amangboru. Gabe ma tutu mardongan na horas raja ni hula-hula, tulang na burju. Andorang so hualusi hami di sungkun sise ni raja i, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia na nidokna. Raja nami, raja bolon. Tangkas do tutu di parsaoranta di ari na uli, di ari na denggan on, di bulan pangomoan, di taon parasihan on. Mauliate na balga na godang tapasahat tu adopan ni Amanta na martua Debata. Tangkas tutu di asi dohot holong ni rohana i. Dipapungu hita tutu di na marhula-hula boru, di na martulang, di na marbere, di na marnatua, di na maranakhon, di inganan na uli na denggan, marampang na marjual, sigomgom pangisina on. Ima tutu na mangulahon adat sihabatahonta i. Raja ni tulang, Raja Sitorus, tulang na burju. Tangkas do tutu nangkin ro hami tutu pasangaphon hamu. Ima marhite sipanganon na las, juhut na marsaudara, lompan na tabo. Tung songon i pe tupana raja ni hula-hula. Adong do hata ni natua-tua na mandok, asa tarida inna songon dolok, martanda songon dalan. Otik sibutong-butong, godang sipir ni tondi. Ima tutu. Raja nami, raja bolon. Tangkas ma tutu i hujalo hami nangkin, ima di angka parhite ni tangiangmu. Dengke simudurudur, dengke sahat, dengke na tio. Mangasi ma Tuhanta tutu. Angka pinta-pinta na uli, pinta-pinta na denggan ma tutu i tu hami pamoruonmu Raja Siahaan. Mangasi Tuhanta asa mangkilap sian na dao, manjou sian na jonok. Mangasi Tuhanta, molo tu dolok hami antong dapotan angka mual na tio, tu taruan hami dapotan angka pangabahan. Mangasi ma Tuhanta tutu di hami raja ni pamoruonmu Raja Siahaan, lam dipasu-pasu Tuhan angka na uli ni tangannami. Dapot tingkina tu angka naeng ro, boi patupaonnami lebu balga sian i, lebu tabo sian i. Laho mambahen las roha ni raja i, dalannami pasangaphon hamu. Tangkas ma tutu di sungkun sise ni raja i, dia ma laklakna, dia ma unokna. Ima hata ni sipanganon na tabo, juhut na marsaudara, na hupasahat hami nangkin tu hamu. Raja nami, raja bolon, Adong do hata ni natuatua mandok, asa peak ma inna hau toras, peak di tonga ni harangan. Di hata ni sintuhu masak tutu na hupasahat nami, panggabean da i raja nami, huhut parhorasan. Sidok boti hami. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, Raja Siahaan, tung las roha nami didokkon hamu panggabean parhorasan. Ima tutu, tulang. Amangboru, di bona ni Ampuli ma tu dolok Sitapongan. Martambatamba ma di hamu angka na uli, suang songon i angka sian na dongan. Asa adong laho pasangap parsaulianonta tu joloan ni ari on. Amangboru, ia marangkup bontong na uli mardongan do na denggan, siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Asa tangkas ma inna tong uju Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas ma anggo na maduma, tangkasan ma ia na mamora. Sitangkas ni panggabean parhorasan, tung denggan ma amangboruku marboaboa. Sidok boti ma lambungku, amangboru. Raja nami, raja bolon, raja ni hulahula, tulang na burju. Tangkas ma tutu i di pandohan ni raja i. Ai marangkup do na uli na denggan, mardongan do na denggan. Siangkup ma songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Tangkas Purba, tangkas do Angkola, tangkas ma hita tong maduma, tumatangkasan ma mamora, marhite ulaonta di bagasan ombas on. Raja nami, raja bolon, tangkasan nami ma tutu. Mauliate ma di Tuhanta. Tangkas ma i tutu raja ni hulahula, di na rap mambuhai hita di ulaonta di bagasan ombas on, nangkin di patangkotangkot ni mata ni ari. Denggan do mardalan ulaonta i, tarlumobi ma di na rap mangudurhon hita. Di anak nami gabe helamu, borumuna gabe parumaen nami, manjalo pasupasu hot pardongansaripeon sian joro ni Tuhanta i marhite naposona i. Mangasi ma Tuhanta tutu pininta ni tangiangmu hulahula nami. Gabe keluarga na denggan, keluarga sitiruon, keluarga tarpasupasu ma tutu di keluarga ni ianakkonta i. Tangkas ma tutu i, adong hata ni natuatua na mandok, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan di boru patua. Hatop ma nasida tong tubuan anak, tubuan boru, asa adong dongan ni nasida sahat tu na saur matua. Raja nami, raja bolon, adong do hata ni natuatua na mandok, ai molo pinaraja inna boru ni raja, tangkas ma tong pasahaton sinamot. Di ulaonta di bagasan ombas on, mangkata sinamot ma hita raja nami, tarlumobi ma adong roha nami di na pasahathon adat na gok somba ni adat, somba ni uhum, adat na gok tu adopanmu Raja Sitorus. I ma songon sitangkasna raja nami, i ma pangidoan dohot elekelek nami, sidok boti hami. Mauliate ma amangboru, di siala alusmuna i tu hami raja ni hulahulamu. Toho ma i tung di na sogot parnangkok mata ni ari di na mambuhai ulaonta hita. Dung udut tusi las taudurhon anak dohot boru ni hulahula i manjalo pasupasu pardongansaripeon tu bagas joro ni Tuhan i. Marhite naposona i. Asa asingga tong pinggan pasu, asingga pinggan putih. Gabe ma tutu boru na pinamuli, tu Amanta Debata ma na mamasumasu. I ma tutu tulang. Amangboru, las roha i muse tu bagasmuna on, huboan hami do songon dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat. Pininta ni tangiang nami antong, molo tung songon i pe raja ni amangboru na boi hupasahat hami tu hamu, Amanta Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Suang songon i nangkin amangboru, ro hami hupasahat hami boras pir, boras sipir ni tondi, asa pir ma tong pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta lujuluju nang angka panamotan. Nangkin amangboru dipasahat hamu manang dihatahon hamu tu hami raja ni hulahulamuna. Na marhata sinamot sekalian pasahathon adat na gok ma hami, hamu hape tu hami raja ni hulahulamu, Raja Sitorus. Ate amangboru. I ma pangidoan dohot elekelek nami raja nami. Mauliate ma amangboru, nga marbungabunga roha nami, nga pitu lili nami paualu jugian nami, nga ro hamu Raja Siahaan laho manggohi ajuk nami. Boha raja ni amangboru, tarsingot sinamot naeng pasahatonmu tu hami raja ni hulahulamu. Gorahan nami ma sada-sada amangboru. Gabe ma tutu mardongan na horas raja ni hulahula. Tangkas do i tutu diadu hamu na di bagasan roha nami di pamoruonmu Raja Siahaan. Diboto hamu do songon dia i ma di haroro nami di angka rereng naung lewat di laonlaon ni ari. On pe tutu tangkas ma i tutu raja nami. Nunga be tapatupa di na patua hata. Las tauduti di na marhusip-husip na gogo. Di hatiha i raja nami, nga tangkas be husombahon hami, nga tangkas be huelehon hami taringot di sinamot ni boru ni raja i. sisali mangelekhon, sisali manombahon ma hami, hupasada hami ma i tu rupia, i ma pangido dohot elek-elek nami, raja nami, sidok boti hami. Mauliate ma amangboru, tor las do roha nami, alai amangboru, andorang so gabe on, jolo patadishon hami ma tu raja ni boru nami, suang hami, suang songon i hami na ro, tarlumobi horong ni hula-hula nami saluhutna. Sidok boti ma jo hami, lehon hamu jo partingkian on tu hamu. Gabe jala horas tulang, ulahon hamu ma. Jadi, on pe, di hita na mardongan tubu, tarlumobi di hamu raja ni boru nami. Didok raja ni amangboru nami Raja Siahaan, paribanmu, sisali mangelekhon, sisali mangkatahon inna. Songon somba ni adat somba ni uhum, laho pasahatonna tu hami raja ni hula-hulamu, on pe partingkian on, hupasahat hami ma tu hamu amangboru nami dohot namboru nami. Tinogu horbo tunggal laho pangolean, hamu do boru na gabe boi pangunsandean suang songon i pangalualuan. Hulehon hami partingkian on tu hamu. I ma tutu. Ala pasahat ma tu hita boru. Sisada hata ma hita, mauliate. Mauliate di hamu tulang nami Raja Sitorus, ala dipasahat hamu tu boru nami. Nga tangkas hupaihut-ihut hami nangkin dohot na naeng pariban nami. Gabe pariban. Raja Siahaan. Gabe. Ba, pariban, nga tangkas hubege hami sisali mangelekhon i hamuna Raja Siahaan tu tulangta Raja Sitorus. Tor godang ma elekhon hamuna. I ma sian hami hata ni boru sian tulang i Raja Sitorus. Mauliate. I ma tutu. Tulang. Sebenarna ingkon songon on, songon on inna, alai. Iya. Toe ma. Ate. Pengaruh do na i sampingna i tulang. Oh, iya. Olo. Raja i, Raja Dorok Saribu, tulang nami, raja i Raja Dorok Saribu, tulang rorobot nami, raja i Raja Butarbutar, hulahula na marhahamaranggi, raja i Raja Sirait, raja nami Raja Bolon. Didok natuatua, andalu ninna pandudai, anduri pameari. Hamu do hulahula na malo manuturi, dohot bona ni ari na malo mangajari. Ala naung jumpang do raja nami partingkianna, mangido panuturion hami sian hamu horong ni hulahula nami suang songon i tulang nami. Partingkian on raja nami Raja Bolon. Hupasahat hami ma, raja i ma na mangatur on. Sidok boti ma i mardongan mauliate boru nami. I ma tutu. Di hamu raja ni pamoruon nami Raja Sitorus. Ala ro hamu manjalo panuturion tu hami horong ni hulahula dohot tulangmu. Alai andorang so dipasahat hami panuturion tu hamu amangboru, pangke hami ma jo partingkian on asa pasialapan hata hami dohot dongan parhundul nami horong ni hulahula dohot tulangmu. Di hita horong ni hulahula dohot tulang na nijouhon dison. Hulahula Dolok Saribu, hami ma i. Tulang Dolok Saribu, tulang rorobot Butarbutar. Hulahula na marhahamaranggi Raja Sirait. Dison ro do raja ni pamoruonta Raja Sitorus mangido panuturion, i ma di na marhata sinamot nasida dohot raja ni pamoruonna Raja Siahaan. Boha, ise ma hita na pasahathon panuturion tu raja ni pamoruonta? Sada ma silompa gadong, dua silompa uli, tung sada pe hita na mangkatahon, sude ma hita dapotan uli. Mauliate. Di hamu raja ni pamoruon nami Raja Sitorus. Dison ro do hami hulahulamu songon pangidoanmu mangalehon panuturion. Tangkas do ditangihon hami, dipaihutihut hami pangkataionmu dohot pamoruonmu Raja Siahaan, i ma na marhata sinamot hamu, na taringot tu sinamot ni ibebere nami, borumu. Las situtu roha nami, masialapan roha hamu, dos rohamu berengon, dos tahimu. Anggo sian hami horong ni hulahula dohot tulangmu, aek godang do tu aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe ala nunga denggan hamu masipaolooloan. Songon i ma amangboru, ulahon hamu ma. I ma tutu. Tarlumobi horong ni hulahula nami. Jadi hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Raja nami, Raja Bolon, raja ni hulahula. Gabe, gabe. Andorang so huhatahon hami laho sinamot ni boru ni raja i, asa tung ma jo mangido partingkian hami, asa tung jo marsipaliatan hami, jala mangido panuturion hami tu hulahula dohot tulang nami. Songon dia raja nami, nga boi ulahonon nami? Gabe jala horas ulahon hamu ma amangboru. Jadi mauliate ma di hita, di dos ni rohanta, di hita pomparan pasomba Debata. Dos ma roha ate, molo di hita na marhahamaranggi. Ndang sai mulak tata be indahan naung nilompa ate. Songon hatanta i sian tonga ni bagas i ma. Ate. Jadi on partingkian on tu hamu ma boru bere nami. Tuson hamu boru bere dohot ibebere. Mauliate ma di hamuna hulahula nami, na pasahathon pangkataion on tu hami boru dohot beremuna saluhutna. Nangkiningan mansai las roha nami, mansai uli jala denggan do pangkataionmuna dohot raja ni hulahula i Raja Sitorus. Masielekan do hamuna jala masipaolooloan. Alani i tung mansai las roha nami di angka na uli na denggan na hinatahanmuna di hotan ni angka holong na sian Tuhanta i. Alani i sian hami boru dohot bere, songon dia ma angka na uli na denggan na nihatahanmuna dohot raja ni hulahula i Raja Sitorus, hami sian boru dohot bere manolopi ma di angka na uli na denggan na binahenmuna i. Songon i ma hata sian hami boru dohot bere, hupasahat hami ma muse tu hamuna hulahula nami. Mauliate. Di pangkataion nami dohot raja ni hulahula nami, pos roha nami di na hurang i annon, jonok do ate ema ate. Dapot ma tingkina, jumpang ma ombasna di pandohan nami nangkin. Pasahaton nami do tu hamu, pasahathon panuturion angka na uli, angka na denggan. Tangkas ma tutu di pangkataion nami dohot raja ni hulahula nami, raja i Raja Sitorus. Naeng sisali mangelekhon, sisali manombahon ma tutu sinamot ni boru ni raja i. On pe partingkian on pasahat hami ma tu hamu, las hamu ma na marsiaturan. Hamu boru nami, asa pasahat hamu jo. Na pasahathon partingkian tu hami horong ni hulahula dohot tulangmuna. Hujalo hami ma i, jala hupangke hami ma partingkian satongkin amangboru ate, asa pasada tahi hami di horong ni hulahula dohot tulangmuna. Suang songon i ma di hita. Begitu juga ya, pakai bahasa Indonesia lah saya ya. Begitu juga dengan Raja Harepa. Daci ya. Walaupun satu orang kita yang ngomong ke amangboru kita, nggak ada masalah lah ya. Raja ni amangboru nami, naung pasahathon pangkataion tu hami manjalo panuturion sian hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Molo hupaihutihut hami nangkin sian manogot sahat tu sadari on, di hamu na marhulahula boru, so i nama lambokna, so i nama tabona. Molo songon sian hami horong ni hulahula, dohonon nami ma tong songon nidok ni natuatua: Balintang pagabe ma inna tumandangkon sitaloan. Arimu ma gabe na dua hasuhuton marga Sitorus dohot marga Siahaan. Ala hubereng hami do tongtong hamu marsipaolooloan. Sidok boti ma sian hami horong ni hulahula dohot tulang mardongan mauliate, boti ma. Di hamu hulahula nami dohot tulang nami saluhutna. Ala dung dituturtuturi hamu tutu di pangkataion nami dohot hulahula nami Raja Sitorus. Hata ni natuatua ma dohonon nami raja ni hulahula dohot raja ni tulang. Asa anggiat ma tutu harangan ni sidulang inna hatubuan ni renggerengge. Horas ma hamu hulahula dohot tulang nami. Songon i ma hami boru beremuna. Mauliate ma tulang di hamu hulahula nami. Raja ni hulahula. Gabe jala. Di naung hot tutu hupaliat hami tutu di angka pangidoan nami, tarlumobi di hulahula dohot tulang nami, nga manjalo panuturion be hami dohot pangajari. On pe tutu partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, sidok boti hami. Mauliate ma di hamu raja ni, alai santabi jo amangboru. Ai marga tahe haha di parhundul nami. Raja Daci, tulang, Daci. Jadi kepada Raja Dacin. Iya. Ada orang Nias ngomong, sawa gelehnya, sawa geleh. Jadi songon dia ma tulang, nga boi hatahonon nami. Gabe jala horas. Raja nami, raja bolon, raja ni hulahula, Raja Sitorus, tulang na burju. Adong do hata ni na tulemparhon na suada. Raja nami, raja bolon. Di bagasan unduk dohot serak ni roha, marsomba hami sampulu jarijari, sampulu sada simanjujung, di na laho mangkatahon sinamot ni boru ni raja i hami. Parjolo hami marsantabi. Raja nami, raja bolon, sinamot ni boru ni raja i huelekhon hami, husombahon hami, masisali mangkatahon hami, 35 juta rupiah ma raja nami. Jadi on pe dua ni suhut nami manang suhut bolon nami ate. Gabe tulang. Jadi on pe di hamu suhut bolon nami, dibuat na lasiak dibaen tu panutuan, tu panutuan. Didokkon raja ni pamoruonta, 35 juta rupiah do tong boru. I do tulang. Somba ni adat, somba ni uhum. Tong do tergantung hasuhuton do. Jadi on pe hupasahat hami ma tu hamu hasuhuton nami, naeng pasahathon sinamot ni borunta ma amangborunta Raja Siahaan. Sidok boti ma hami mardongan mauliate.